Guys, welcome to Bohol Bee Farm. Ay, nako, sorry. Barangay Function Hall. Bohol Bee Farm, guys. Dito lang? Kasi, dali ka na pa. Groupings? Kita mo nga, groupings mo na. Sige. Kanay, ikuhan dyan na ba? I-post yun nag... Wala nga. Ka! Hindi. Ay, ako ay, wala. Gusto ko with 5 daw. Okay. Okay. Why na kung solo daw? Asa na? Solo daw ko, Bishe? Bulit dito, Bishe? Yan daw, solo.